mono na ndo mwancho muri ribwe getaseni kya Ndizi TV na bo bwansubo mu Gusii karongo igena no gendrete kwego kya kubwatia emirobiri yonsi getaseni kya Ndizi TV cyaragire Chinsa Isato kerondete go kwarigania SMS Amayia eriongo manyuna naraya na kwariganire asenchera ere yobekira nuritangan kegimatga na kumanyega tyari kwariganirete asenchera ere yobwenye tekera jorte chancho yaye na bako genda se sub county ya sare anyare konyore chancho ekeumbe kya AMREF koboria baibori koene kya bana babo banyorire chanjo ya COVID-19. Especially to increase our farm produces, we need to also be constantly checking our soil, and we have the government facilities that do that. Gukinya rigesa go ikariro baririgereriwe no bosemye korwa sekiombe gya Solidarity Foundation. And in the trade union, Kenya National Union of Teachers, we believe in order. I think delegates will be very orderly to discuss these issues that by and large affect teachers in this republic. Kiombe kya bari munatko gania magani yabo kogaya nwairo ko bachinga kinyororo chobokoreri. Manchu murigereria yamuna yanda manke asenchira yobekera nusangana ncho ikomoero tokobwatirana nere Joshua utakorwa sensemeria yebimanyerero ekara bayigongo ko inyoria buna nabakondera gotonyora sensemeria Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tobwatwetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabago twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yeto tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendrego kumanyia amanke tokoya chaka korwa se county ya Kisii abumne nchire moyo koenekia abantongo nyora bare chanjo yo wetanga kurwaso kwambukira kwe binyinyi bya corona nigo ekiombe kya AMREF kegendrete korwa bosemya go cyase abo busabo bacenu kobwatirana erio koenekia una abantu bonsi banyorire chanjo ya COVID-19 okwana chinga kyecho ni ngabo bwatani korwa se ekiombe kyo boigo baganiriye abana bonsi no nyembali barase kiskuru wesokia na kwenyorera chanjo ya COVID-19 muri keito Josephat Amisi no roboti orwa senchira yobwime Elio kwene kiabuna abanyagitari me county ya Kisii banyane ko bagutwara obumanyino boseme boisaine igoro yebinyinyi bya COVID-19 bona nigo ekiombe kya AMREF kubaterana mane county ya Kisii banyara ko bakwariganira omayega bokwena na obaseme bwo buna gototebya Jora Monditi uyole boigo omotenelwe kiombe kyo kya AMREF ime county ya Kisii iwasike tukulia rero ni batolega iga aso support ya county ya Kisii ko train usosomya abanyagitari 50 mukuru wa seji sakonti cyo yo muntu Kristiania kwani banyora umanyinese anyara ko bakonya abantu bito ase ukonyora kisindani cyo noko buri bito cyasa abananchi bonsi bagusi beto besokie astinye gitari cyiti cyonse elinde banyara ko bakonyora kisindani yigaje gutanga ibinyi bya COVID. Christine Mumanyi waibo igoro omoteneri bokwena na echanjo me county ya Kisii nigatebire obosemi obaranyara ko bokwenekia bona abanyagitari abo banyara ko bago ikera abamenyi iri kwena na echanjo eyo ya COVID-19 aseto train abantu bari bakuruti chanjo abanyagitari bakuruti chanjo afisa county cyito wao cya Kisii county mwana rero tubwate kurwase sub county ya Bubasi Umachoge chache, Bonchari, Kitutu chache South, Nyaribari chache na Nyaribari Masaba. Abaigana sengejo amatuka manga etire abantu baba training ngumba keigo igo bona se tonyorte obokonyu kurwase Africa CDC through AMREF tokaranga lende kibato iri bageriga banjire gotokonya gotosupport egeredo train abantu baito kuraiza county echiga ni gotware tarera abantu abamerongo 5 abantu 60 Christine Boigo nigaboririe abaibori banyara ko bakubwatia anene umurobiri bokana na echanjo kuchiasa abana babo asabali bataranyora echanje yo banyara ko bakwenekia ngabana banyara ko bagikirana asinyagitari elinde banyara ko bakonyora echanjo eyo anene aseruse entambe yo mutenyi o December mwana maitekera jorte chanjo yaye na bako genda se sub county ya sare anyare konyore chanjo na buna bono iga chanjo ya Pfizer
igo teyo nyingi ase sub county cheito lakini nchironke chibwate Pfizer igo akara bache no bakonyora singencha abana rwiki sukuru go bakonyora chanjo ya Pfizer na indirinde gatwale ngo kwani gwachire igo na botoko bari ku Nairobi ni case bagwate egere banyare ko to batogende go chancha abana obweito sababu ntobaganeti na barabo Gatia bali banyara ko bagwikirana asomoroberio yo nigo bagokira maigerio yo ase batebire arachiko bagako bakonya anene kwenekia nga banyare ko bagwikira abamenyi ao ase chinyagitari chiabo tukulyalire twachichaga se hotel ya Dallas Premier asoko na robo manyi bese soko na robo sendiro ya COVID-19 vaccinations ono andi tawale chini jera ko jikona ko kwa nene babareki baje na para vaccination ya COVID. Kuripoteria Getaseni Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi. Miamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu kubwatkana ne chigosoria chikagere gochaka ime kaunti ya Kisii ase amatukabwangoiga nigo litkoria rero abaorokia bechi timu nabo igo chirefari chabachikonyora amaigerio bunenchire yemochio yokweyariga bosio bwe chigosoria echo muroberio yo nigo korekana ase nsemo ya Getembe ime muchibosongo no murikeito ndemo Stephen na ikirana na tigatoiwe ntara ya bwate Bosio bokwenda gwechi gosori kia Kisii County League Nyanza Regional League nechi league chaigoro ninga bwatani venko emerogongo rwa gusiva cha kiremero byo kwena kibuno kubwatira no kuyankorororo wetera abaoro kia banene bechi timu abu nababugichi sirimbi kwena kibuno kuigwa no kuyankorororo wetera maigiri agendrete asense moya Getembe itwache training ya 4 days iyo jakobera Getembe me training yo so bali active there is new laws chachire the issue ya even penalty shoot up the issue ya work for free kick the issue there is amendments cha football cha weire that's why la turega iga toba somie and bamanye what they are supposed to apply in the field. So we are very much happy for the federation plus the FKF plus the FIFA itself that to bring this training today here. For those ones who have not trained, I want to encourage them in a very special way. Please be with us and be a referee. Omurobiro nigo orengete kwena kibuna ko bwatera no kuyangororo gatia bwatani ababanene benko yo kwena kibuna ise chiligi kirabe chigo chaka nigeme chandera nyale ko borore erake ko kwengani ne miaka ya maega na sababu tokonyoranga koranyora turi some challenges as of session konyoranga karwa chiriko sheti mopira maybe kuna makosa imefanyika konyoranga mwabere framed. Now because of that, that's why we are here to say that we have been equipped well and skilled well. Na turanyare ko batogokorega sita keire. We are hoping in next season tokogendega tutwara bandi in KPL. Even we know the Cup of Nation kwa a president never towards Cup of Nation 2027. Chinga kia chiyo niga borka bane banyalire ko gokira ense ya Kenya koira na ense omo bwa FIFA asebono batere bune nyane ko bayigurire EBC elie binene yo konyara kubugi chisirimbi no nyase chigosori cheigoro Chire fari buna abantu bande bonsi mbabwateme chando bagwetera buna bakwarera Ndizi TV. Challenges chintanga ni chira iganchi joko nyartu abere trained buna referees ka chire meeting mune bategere go toka bago kora appointment ya referees ku CG field yanyere kananga jiri farinjiri chiko kora registration ya jakora aviation chaje jasomi bategere appointment yo koru njiri kunyara ko bajiko ho mupira ogusaba ko ane mune referee goso muntu anjite chiko sorry nare gusaba ngakera nyare kane tikatonyore biti playing ground chire chingiya so that abagosali baito banyare ko nyare kipawa na referees intonyore chinjaris gatie mechando erengire gokeana na gwetera somoroberio yo no kware no kubatera no kuyankororo gatia ababugi chisirimbi na abwatari bechi team kwana kibuna kere chigosori chikobugigu abwatani bonse mbanyare guitabirana na machibwa se chigosori omoroberio nigo ragenderera se wiki ye kwene kibuna abwatani benko yo banyoro mumanyibwa ime ko reporter Ndizi TV korwaiga asense moya Getembe gotoka ime ya obogatagati wo muchobosongo Eretaria nende mo Steven Captain 001.
Muyamano ndemo Stephen asoroboti ururikirano korwase county ya Kisii ebyombe ao bikora ne kyombe kya International Solidarity Foundation litukulia lero nigo bataro ikasense moye bateye gutokanya ikuro imeye county ya Nyamira asbaba korwa amaigeria bene igoro yoboremi gochase abaremi bense miyo yani gagocha chinga kyo gochenja kwerire kwa rokanire ko muchando monene anene ase abaremi asege koirera barabwo konyora ligesarire like mono muri ketukorwase county ya Nyamira job manki na manki mayaga yogonchoka kwelire ukugokoro kwa climate change nigo abalimi banyorire hasara enene ase obolemi bwabo ekyo kirera ekyombege International Solidarity Foundation bakobwaterana n'ababwatani ao kwaligania omorobelio osoko fresh ensemo yebate egotokanya ikuro ebunge ya kitutu masaba county ya Nyamira enarego semya ba farmers bonse bagusi una kere expo muneke kere mwacha kena bono rero na otogo somingina kitogo tokomesha the acidity na wasol na otogo somingumne ya vertical farms kera bona mali makeire abale mimbasege tokoira marababo achikolingolingwa bunatwaba tokororo no muraigwe kyombege International Solidarity Foundation Rosbella Kemunto. Especially to increase our farm produces, we need to also be constantly checking our soil, and we have the government facilities that do that. For a small fee, you are able to test soil yako in acidity aje ma pH levels, which can also increase our productivity. Omuraibwe kyombe gya kilimo bora oyuboigo oromo bisakorwase county Nyamira orosage bwoboremi Milton Ongeri nasegeta amenyibe county Nyamira kubwati chinchera chekerero choboremi elinde konyora ligesaligia igura ichin no na abantu bali abanyagitari ba public health bagatana aichini kali lisosa kalo liberense elibwa kwa attract yobo chabu na mono bali bokorwa alkurase echabu yesese asengenje igoto ko simeka lisosa twalimo kedigoro twalibeka mesa iguro akado simeka mangane ndrema nigoto kwa negoro okonyebeka so monanda tali asoro bebe rurubwate chirani yagara yante bitina egatagati yomoremi na muno mwabo iga sentre nindu bwate shetinet nego tanga amangana ya magena akaragotwa nabo igo yake anyu mugaso monge akarukire imeri asabale mibakorwase kyombe gya Bosinya Women CBO basegeta abaremi bande goswase byombe elinde kwegendereria ase obolemi ekaratura ase byombe ekaratura kiramo na gokonya kondi gonsi no korwa ase serikali igo gotageta abantu bebangete buno into abangina tuosa kwebanga iga buno twebangire iga ebindo ne binge twanyorire korwororo twanyorire gokonya we serikali mbali ubwesa fandi yatokonyire twachiramo twegendere iri gwetera ase nginchi chingine twachita sobwamo amarwaire nigo chiko tokonya na gitwa sobi gunga tunyara ko batusimeka chingene chinsagechi tonyore chibesa na chikonye n'abantu bari barwarete esegete nene linga elinde gokinia ekerengo kyobolemi asense ityo ya Kenya nerebu yabalemi kobwatya chinchera chiekerero county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Miyamano muri keito job manki asoroboti ururikirano korwase county ya Nyamira okorterana mangana na baigo komochania gati ya omoseneta we county ya Kisii Richard Mumuimunyonga na baigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ni okogendera tokoreta ebirongererio ase abananchi na litkoria rero nigensemo yabamenyi banyacheki yotoka ase ebunge yabo basi bamuganirie omoseneta Onyonga korwa maskani gochiase omugavana na baigo kobwaterana eriyo gwikiranio bokoreri borobya ase abananchi ne omurike ito Frida Kerbonekera nasayo na gutwariganiria roboti rwa senchira erenkerano Momoima alikuja upande wa Nyacheki tukifanya campaign hatukuwa tukichagua mtu kutoka Nyaribari Obasi Bogetutu and whatever sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kura ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu kwamba wanaonewa hata tumeshindwa sisi kama wakaaji ni kitu gani wanataka. Sababu ni hii. Certificate hizo ambazo zinaulizwa kila pahali ukienda lazima utoe certificate yako ikuonyesha ni kazi gani umesomea ama ni kazi gani unajua. Hivyo bafuate lakini kibarendi
Tebi kibage ndike me emechere tukuma yetoka bere kaga. Onyonga tane gojanja to tenga santi tu amwete chikura. Taisaini. Lero kuna bakale marani. Ngaliligo bane ngitutu roti na lero ngitutu sawo tibagochia. Atigane na Simba arati. Olino mubasi. Ula babu ata bakagoria mubasi nyumba jonsi bibo songari igotumanyite. Na kende ngeli ara bakora kunya tekia. Tigaira ni ground wana boli chikura. Akonyora nene yemo. Igako bwata busa. Sanje libe. Magra tomo basi na rega sa tebitinye tatore arabo sa komo sigikia. Mubasi Bogetutu and whatever. Sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kura ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu kwamba wanaonewa, hata tumeshindwa sisi kama wakaaji. Abamenyi ikoru ensemo ya Nyacheki imeyebunge ya Bobasi County ya Kisii nigolitkolia rero batwara egeikaro aseba mumochirie omoseneta Richard Onyonka. Gukwana nigo baene kibuna nigo bachoerete abaraiba bakorere emirimo ase batatana netigesaku kende gionsi. Intundo chorete umurayito egawana Simba Arati oinare gawana yeito kwanza bana tutaite kumoroke president ya Kisii inare to bwate mumaimano ane posta ya yentu abwate kwanza ntomo maiti tato tengera tumako mochora turu egawana yeito Simba Arati amago soago to onchokera botokorama egawana yeito igomano goikera igato kugikerie gente kana gokurani Chinga kicho boigoni gobairera okubaonchukira kwaye Senator Momoima asebagania amasikani koruiga gocha somo governor iliokoenekia amagenderero Kisii Arati yakora ande kwabo kiazo eko visi awata kusikikuna Momoima Onyonka Momoima Oyo mobo oito Nyacheki agatotevinga ndigo bale timu ya Simba Arati. Tukaimboka tuaga chikura toka kare timu ya Simba Arati. Ekaro toka timu ya Simba Arati, momo matatu tevetinga Bobasi naro, Bogetutu naro, Nyalibali naro, Monjali naro, diga tete bale timu yemo. Kiwike tuwesere bitinye tato na ikinyo bakyarwe tatuweta Bogetutu nekaro, Nyalibali nekaro, momo washindwe. Boigoni go bamugania Momoima gotiga gwatana na ebisaku ekiagera ebacheretwe emirimo gokorera abamenyi be county ya Kisii ase obwamo. Momoima alikuja upande wa Nyacheki tukifanya campaign. Hatukuwa tukichagua mtu kutoka Nyalibali, Bobasi, Bogetutu and whatever. Sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kura ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu kwamba wanaonewa, hata tumeshindwa sisi kama wakaaji ni kitu gani wanataka. Komoigerera Simba nigo baenekia rineri chiko akobwatia ase okomanya bakori emeremo mbalenga bwate ase baenekia buna ondeta iyo obuturiko rwase county ya Kisii. Ikero mwari munakabeire head county tu akorere tukabere ense moyo bwarimu omanya ngaba kolie ga Simba lenga bare ense moyo sector yo bwarimu ono Simba otakire kumanyira bakori baye ga Simba lenga bare kere department ahira magoso Bogetutu balige tu nebibande tiga batigane Simba kore gasiaye Simba tara butabona igano omuntu nwana oyomo bona nigo bamuganire omuseneta gotigana no mugavana eri gokora emirimo yaye gwatanika konde gwensi gotayo Simba Arati to base kuoba ayane Simba ane Simba yeito ekoruma elie tolende tebuna indu tolera mani na rubo tego tolenda toroseri chipara atoroseri ebintu ebinge mono unale president yeito ya Kisii. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Miamano murikeito Frida Kerubo ase oroboti ororo ikranu koro ase ebunge ya bubasi. Togotigana nayo nigo omo women representative we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi aboririe ekiombe okubarika barimu Teachers Service Commission kwene kyabuna chinga kibara koro muroberio yongoligerere bare abarimu koro ase chinsinyo chonsi na nene ko baboria kwene kyabuna nkoligerere bara abarimu bari anene bakorete amasoma bo asegeka baberesko asegeke getambe. Mangana manena kwa nuaro na arina ekaraba chikokora employment ni maete mwensi pimo igwete employment neche chake gokorwa bali mbago chako kuba employed yotu abatebiringa asengenjo teachers bali chako employed ne resource ya Kenya itagete kuba shared equally asebisa kubionsi bigotoka ime ya Gusii ime ya Kenya yotu insist ekaro employment yo chikokorwa batu are regional balance nabo igo kiregesa kugekunu sengenjo naende mumaete employment yabeire etali gokora for so long abakolika abantu ekera bakolika bali mbalika bali gosene chiri gwisano inde ligweyemo bali babere bakolikwa bakebono isikali nto bwate lot enene ya bali babere ba train rikoru 2010 gocha batarali gotu abatabinga ekera bagocha gokora recruitment yeyo baligereri mono abarimu baito abasomi ababeire isika miaka menge kurwese bakore ti college cyabo nabo igwekera bacho gukora recruitment yeye babe very fair. Chinga kiecho derushani ga kwanera chibesa chia serikali chimanyangante na affirmative action funds askiriate na bese choti chiraika sech county na monoti barate iwa ningi kerikeganerie irio konyora chibese chio nigane kiabunere nachiko gendereria umuroberio yebo gokonya abananchi anena bangina nabana banyaruka munatua gotwa chitebono iga igotule parliament yenya na serikali yenya. Right now, chibese chikoro kutia National Affirmative Action Fund inchira bali list. Na ende imbara hatoi blueprint. Eli ya national inkibatagete togo chibokora eli na into tumanya gotene na igoro ya mangana ali bataita chiko ba achieve na into cha ko beke bintu bitura bira chiko ko achieve as county check. Lakini nyambiri bikoro bigo chigotiga roho biri twabwate. Igonde tayare guchikomera nabangina bane asebiombe yawo tosemanie numera nabana bakorwa basaye asitura abanyore toba encourage nondo konyora libaga koikera chibese chiri kyagera chiri chinke nere tomotebi na kyago chigwekonya gwetera sokonyora chibese ichi. Ekiombe kyabachorine chimbebe IEBC nigo kyamochirie ebunge nene ase okonyoro gokora maonchererio yekiombe kyo askeri baterero na mange babete bakugania ayo atararigereriwa mo commissioner Professor Abdiguliye oyo umirana babwatani abwanene barwete omochango bomonene asobochorio bonene bwo mwako yega bwechi 2022 nigo aganie ebunge kwangoyia amanganayo chinga kiecho nigo ekiombe kyabachorine chimbebe IEBC kyabake gotogiwa kubwatikana no kuroberia. We saw a very peaceful election in Kenya. That is what reverberated in the international media and of course also in the domestic media, and it was a historic achievement. And for that we have to primarily thank, of course, the common sense of Kenyans, the astuteness of Kenyans and the willingness to move forward in a peaceful manner. The Commission is prepared for success, hence it's important to plan this early. We have the IEBC amendment bill that is stuck in the National Assembly. That is a product of our initiative as a commission. We will need the support of our stakeholders to pressure Parliament not to wait for 2026 to start looking at the reforms the commission is proposing. Ekiombe kyabarimu Kenya National Union of Teachers NAT niyo yatebirona nigo gegochia gose nigo gegochia ko suguma okomentwa kwemesara yabaorokiwa gose yabaorokia asekerengo kemeronko 5 nemo igoro yemia korengana no murikyo monene ase kiombe kyo Colin Soyu abarimu abange babiri bakolemeremo asegekege tambe korende tibanya komentwa no nyane mesara eniga yakwana imeye county ya Mombasa iye county ya Kisumu asebarenge koroberia umusangerekano oyora chake ritkoria ankyo asbago chukwanera amangana ao ayorengete obokoreri ibwabarimu. The government's education charter shall also be in discussion, and what is there
in the same charter for teachers. The funding of education, improving on available infrastructure, review of some policies that have posed danger to the education sector. That these issues that I've raised shall be canvassed by delegates very positively. This is a very peaceful union, and in the trade union, Kenya National Union of Teachers, we believe in order. I think delegates will be very orderly to discuss these issues that by and large affect teachers in this republic. Nomatereneri wekiombe yokorika abarimu Teacher Service Commission Nancy Macharia nigo aitira chingaki chingongu chokoiraneria amaborio bosio we komiti ebunge gosebwe kamati yetenerete tsemi ase ebunge komiti yokora wana Julius Meli nigo barenge kumuringoria Macharia igoro yogotarika abarimu echibiribu isano no nyamagega ye budget yomuroberio yowetiwa nebunge nigo bainekiauna nigo bachikwemoke getambukero kewenerete ase ekiombe. We have been recruiting 5,000, that is the budget we get, 5,000 for 5,000 teachers. And these 5,000 teachers were all meant for secondary schools because of the 100% transition. So it is this house that dictates how we recruit. So my prayer is that going forward, can we please, through the chair, get money to also go to primary schools? But if you check with the 30,000 teachers that we are currently recruiting, money has been actually allocated for primary schools. In the past, the more vacancies, in fact, even as we speak here today, more vacancies are in secondary schools than they are in primary schools. That doesn't mean that primary schools don't need teachers, they do. But what is the budget statement about? And so it is for this house to give us teachers. We have always asked for 20,000 teachers to get this gap closed, but we always get 5,000. Ekrama temwa manene yekirasi ya 12 KCSE yagendrete imense ya Kenya nigo abarimu abarene babori ugotigarase kiskuru cyabo agoika amatemwa yo abeire gakwera korengana no muteneri bwa mangana ya amatemwa imense Professor Charles Ongondo nigaene kirebuna banyorere kiroboti una abari abatenerete amatemwa yo nigo batari goikerania emiremo yabo bune bwenete igentane nege kageire koirera oboibi bwa amatemu koenekiwa yani gaya kwane county ya Machakos chinga koenekia okoigorwa masakara osichinga kicho koigora amasakara ya matemwa KCSE. On behalf of the national government, I am monitoring KCSE in Machakos County. We decided to open here, but we shall be moving around all the other sub-counties. I requested that the principals take charge of their institutions. We have pleaded that they make sure they are aware of what is going on even in the examination rooms, because in some areas, some reports have reached us, not necessarily in Machakos County, that there may be ways in which some invigilators are allowing collusion. Otherwise, so far, we are happy with the way the examinations have run. We have not got any extreme cases reported. Ekegambire kenene kia Meru abolitkoria angi ochitariki emerongo echitariki 14 nigo gekageire korwari chibu lyo mwerio igoro yokorusi waseki na yoko bateneniaho yokabeire omokonyi bwo munyakerogo bwe kiombe kya bochori ne chimbebe IEBC Juliana Cherera no mu commissioner bwe kiombe kyo Irene Masit korwase egeikaro ekyo ya chorete no muraiwense Dr. William Samoei Ruto yokoringo lya chimbwa cyabo chokogenda mamincha neri chiko abegereri beri chiko asekegambere kyo nigo bamugani omunachie bino monene bwe kegambere kyo Edward Muraithi gotuterare kina kiabegetwe n'abantu batato asenonya nabo baine kiabu nababera bombe bwatrenire ne kina kiamamocho ayo abuyeka ine imeye county ya Meru.
Omaerio bwa Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwekera no mwancho murigaririmbia mana sogochora kobana inche bali bonsto abatoko bwatana nako eneki aya wekera asenchera yobwekera no nabarabuni gonko bakera ngambia muno nyoro nabako ndra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni ora tonyore wetera Ndizi TV News obono mwancho murigaririmbia bago subscribe ase omutandao Twitter nabako tweetwetera @Ndizi TV News waigo ase website yaito ni ora tonyore wetera www.ndizitv.or.ke erio togendrego kumanya na boigo gogosemia amanke okonyoria buna chitariki 15 na isato chiomotionyoriga 12 erio riraberi tkoria Jumapili egetaseni kya Ndizi TV ni goyo kwarigani obego kubwaterana na intwo erio torwa bokonyi bwa bene ase abana chintakana abo babenyete ase ensemo ya Keumbu Holiness Children's Home abo baganetie obokonyi bwa bene gobono mancho murigereri togosaba kerikende yonsege kobwate obego gosokana kerakyo erio ekero liraikeritwe erio tobeto wesokia tokonya abana bali na barabegenderere bya ase amagibabo miyamono asochora kurigereria Ndizi TV na bobwa nsubo mugusi erio tariane Evelyn Osero ulitoa kubwatirana nere kwene kyawe kira sensemo imenyererio nigakoro kwa Joshua Uta na boigo Petronila Mukeira uyo kwene kya na chibicha nerio gicha wikeire asenchera yabene tokukaneria oburigereri borobia na boigo obotko borobotoireru.